Kwangatsi lokwavelela Modekhayi ngenkhosi Ahashiveroshi leyakhandza kumarekhodi kutsi Modekhayi akaklonyeliswanga ngesento sakhe lasindzisa ngaso inkhosi. Yatsi inkhosi mayitfola loko, yase imklomelisa ngemklomelo labekangeke awucabange nekutsi uyake aze abe nawo. Wahamba ngemahhashi labekangeke aze acabange kuwatsenga. Nawe loko lenemali longeke kumbe ube nayo yekukutsenga, kwangatsi emarekhodi elizulu angatsi makavulwa nakuwe kutsiwe utawuklonyeliswa kanjalo njengaModekhayi. Nkulunkulu akakubusise sisahlanganyela kuso sinkwa setfu selusuku sakavuka udle. Encwadzini yabaseFesu sahluko 1 verse 11 Nkulunkulu wasikhetsa nchanti ngaye kutsi sibe lifa lakhe, yena lowenta konkhe ngekwentsandvo yakhe. Ngicela udvwebele nangu emagama ekucaleni kwalelivesi. Latsi Nkulunkulu wasikhetsa ncanti ngaye kutsi sibe lifa lakhe. Ngifuna sesike sembuleleke sike sitfole kutati kutsi tsine sibobani. Mangabe uhlangana nemuntfu uyambuta ungubani, uyambuta uwakabani. Kuyenteka umuntfu atichaze nge-function yakhe, atichaze ngekusebenta, angatichazi ngekutsi ungubani. Kungatati kukulahlekisela nematfuba lamcoka kakhulu njengaMephibosheth. Mephibosheth wahlala wadla emgconyeni kani unengati yebukhosi. Kepha sibonga umusa lowenta watfolakala. Nawe nami sesatfolakala. Sinengati yebukhosi basezulwini. Ngetulu kwaloko, nali liciniso lekucala lengifuna sihambe ngalo lamuhla, Ulifa laNkulunkulu. Ngetulu kwekutsi uyindlalifa, wena cobo lwakho ulifa laNkulunkulu. Ngitsandza ngesiNgisi encwadzini yaPhetro yekucala sahluko 2 kuvesi 9 litsi you are his treasured possession. Ungumcebo wakhe. Eyi Nkulunkulu utfola ludvumo ngalelifa lakhe longilo lona wena nami. Kusho kutsi eh, ezulwini uNkulunkulu uyadvunyiswa ngekutsi unanali lifa lelingaka emhlabeni. Leli bantfu labakholwako, wonke lokholwako lophendvukako uba lifa laNkulunkulu. Kute-ke lofuna lifa lakhe limnciphele, kepha kwekucala ufuna ligcineke Kwesibili ufuna landze. No wonder mawufundza khona encwadzini yaPhetro litsi ku kinina lenilondvolotwa ngemandla aNkulunkulu. Kusho kutsi kulondvoloteka kwakho nami akuyi ngemandla etfu, akuyi ngekutsi sifuna kuya ezulwini, kepha kuhambisana ncamashi nekutsi sibobani. Silifa laNkulunkulu. Njengaloku silifa lakhe-ke, uthumele kutsi silondvolotwe ngulamandla latawukwenta liciniso kutsi lelifa lakhe liyafika esephetselweni lalimisele lona. Nkulunkulu utigcabha ngalelifa njengaloku umuntfu atigcabha ngelifa lakhe. Kute umuntfu lotigcabha ngelifa lalomunye umuntfu. Nawe ungasoli muntfu mangabe akatigcabhi ngawe. If no one is proud of you, ungahlupheki, awusilo lifa lakhe. Wena ulifa laNkulunkulu. Amen.